Уһуннук үлэлээбит буоламмын уже харахпынан көрдүм да примерно хас кыраадыска тиийбитин уже билэбин. Хайдан Стефан баар үлэттэн биханы дьабын. Ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуйуллубут кэрэ сир Кыыс Амма кытылыгар турар өҥ быйаҥнаах Болугур сириттэн бүгүҥҥү сатабыл биэриибитин саҕалыыбыт. Сатабыллаах дьон биһиги Сахабыт сиригэр баар туой буору туһаҕа таһааран биир бастакыннан иһити-хомуоһу, сувениры оҥоруу бу Болугур сириттэн саҕаламмыта. Здорово, Здорово, здорово. Степан Прокопьевы көрөр күннэх эппит. Эгини де катастиви таҕайбыт. Дебет. Күн бу катастиви буола. Киһәңе диэри. Киирдибит. Бу мастерскойум. Мастерская бэйэтэ манна бар. Бу манна бар. Улахан 2001 сыллаахтан манна үлэлиибин. Бастаан кэпсиибитин туохтаах алыты Степан Э, хайыахха. Били сырдыгардааны манна чугас туойбун хос түһэрин көрдөрүөм. Э, инник да Ол дикки манна билин мантан километр кыайбат сир бар, гиргэ бар. Чөччө инник Аан бастанна бара кэлихай. Степан Прокопьевич, хаһааҥҥыттан хаалаатын диэтигин иннигин? Оттон туох 2001 сыл туох манна күтүөттээх этибит диэн. Узбекистантан сылдьар. Ол киһи нөҥүө манна художник-керамист Кан Юрий Унсунович диэн киһи кэлэн барбыта. Ол киһи манна дьэ бу туойбутун көрөн-истэн бэрэбиэркэлээн үчүгэй хаачыстыбалаах эбит диэн олох хайаан барбыта уонна хайдах оҥоһулларын хайыырын барытын көрдөрбүтэ. Атын аан бастаан маны биһи туохпут туһуох буолла. Таата дьиэбит мастерской дьиэтэ турар. Араас туох да оборудованиета тугу да суох. Бэйэм специальноһым олох атын буолла. Тыа хаһаайыстыбатын кэннэ техник, гидротехник, онтон эмискэччи баҕайы бэйэм да өйдөөх, ол да киирбит. Туох ханааттан киирдиҥ оччоҕуна? Ото хаһаайыстыбаҕа үлэлии сылдьан ону директоры холбуйааччы председатель этим эпти. Ону туора ол бириэмэҕиттэн ыарахан тоҕуһун сылларын аҕа бүтэн үп-харчы суох, хамнас суох туохтан ыарахан оҕус. Ону эбии туора производствоны туора хааны булан үлэлэтиэххэ игин диэн толкуйтан бу туойбут бэйэбит туойдаахпытын ата уруккаттан билэбит ба. Аны ону ол онтуйбутун туһа таһаарыаххайын диэн инициативалаан идиэйэлээммин онно хайан киирэн хаалан бараммын оттон билигин тэрийбит киһи быһыытынан устунан онно бэйэм хаалан хааламмын үлэлии Кыс ама барахсан кыстыкка бэлэмнэнэн билигин бу кыдьымаҕын кэллэрэн эрэр, онтон бу кытылыгар сыспай сиэллээх сырыырҕан республикаҕа биир саамай элбэх сылгы бу Болугур улууһугар нэһилиэгэр бар диэн этэллэр. Ону сылгыларбыт бу билигин кыс ама кытылыгар бу курдук олус элбэх буолан түмсэн үөрдэһэн сылдьаллар. Тойгутун чөө бэҕит маннааҕы бу тойгут булаҕа дии. Бу туойбут, бэйэбит туойбут. Ону балаана бу Амма өрүс кытылыттан хостуубут. Күһүн аайы бу бэлэмнээн кэһэбит. То примерно бу хамантан бу холобура бахааранны көрүөххэ эрэ бу. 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 Хеджар бу. Туой. Үрдэ үчүгэй хаачыстыбалаах туой диэн оттон уостан республикаҕа бары билэллэр. Биһиттэн кэлэн ылааччылар игин көрдөөн. Көрдөөн. Бу той той араастаһар уолу диэһин биир. Той араастаһан баа буолла. Биһиэнэ бу туох хос. Жирный хос диэххэ дуу, мантан үрдээх пластичный. Көр бу кыстайдыр. Алагла. Өссө бу онтон бу туой боллоҕуна бурдук айылҕа араас дьүһүннээх буолар. Хара да баар буолааччы. Бу биһиэнэ күөх күөхтүҥү түһүннээх. Ото бу хараҥа соҕус буолан арый үчүгэйдик көстүбэт. Эблин иһирдьи киирэн күрүөхпүт. Күөхтүҥү онно хара да биһиэхэ баар. Онно атын ара сирди олох көрдөххө муус маҥан буолааччы гынан баран дьэ уматтахха эн биир кытаран тахаллар. Ол тимири хастаабыттан төһөлбө баар тутулуктаах. Дьэ. Я на мастерскойга барабыт Дьэ. Барыахай. Онтон икки кини буола сылдьар. Бэлим баран. Оттон бэйэтэ туох ыйыттахатына кэпсиэ буолар. Үлэбит оттон ити киирэн иһэн көрдүгүт тилинэ туох растворы мисалка турар. Бүтүн мисалка курдук. Ону буолла ити туойбутун ити көрдүбүт таханта хостонолорун аҕалан бараммыт биһи иннинэ загрузкалыыбыт эти. Загрузкалаан баран ууну кытта мэһиэн ити убаҕас сүөгэй курдук буолаллар үнтү мэһийтэрэн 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 баран биһиэнэ оттон производствобут силикеринин литье диэн. Эп Бу балаҕан бу да гипсовай формаларга кутуллан оҥоһуллар. Бу туохтары көрдөххө сөп диye бу. Би тутун хөп тон. А тутан боло. Бу куура тураллар бу. Болугур диye. А бу болугур диye хыктааны кини бу оһоккоктун дии. Араас үлтү ыстанар дии. Онон балаана олох чөйдү куурбатын кэннилэр уган загрузкалааҥҥын дьэ уматаҕын сөп. Дальше барыаххайын эрэ. Бу хоско эмиэ бу хоско эмиэ уопсуктур бу кэнники оҥорбут оһоҕум. Бүгүн балаҕана бу эмиэ уопсуктаан баран турар. Уонна балаҕана бу тугун тыһыынчаттан тахса кыраадыска Ити тыһыынча биэһинин курдук кыраадыс буолуо. Обзуктыыбын. Аны буолан примерно харахпынан көрөн определяйдыыбын. Ону буолан билим практически уһуннук үлэлээбит буоламмын уже харахпынан көрдүм да примерно хас кыраадыска тиийбитин уже билэбин эбит. Бу иһигэр дьэ бу туох оҥоһуктарым анна киирэн умайдылар хассын болону бу сутканы быһа турар постепенно хойор. Хойбону кэн харсын биирдэ дьэ манна сойбону кэнэ таха ылаттыыбын оҥоһуктарбын. Аны туран бу оҥоһугун бу икки төгүл уобзуктанар. Маныгы уобзуга утельный обзук диэн. 608 градус курдук примерно улаатна 700 градус примерно обзуктыыбын. Хэп. Бытыаһа бэт. Буурдук буолан таххар бу. Утельный обдук диэн. Дьүһүнэ бу маннык эбит. Аа, бу естественный дьүһүнэ бу бурдук. Глазурданар бу манта. Ыстарылларга бэлэм бу да глазур быһыйдар. Холобура аан бастаан бу иккитэ глазурдугун. Аан бастаан маныгы ыстарыытын бу маҥан дьүһүннээх бесцветный диэн. Бесцветный диэн глазур бу аатыра. Бу маныгы уопсуун кэннэ бу иһиппитин туруордубут хэп. Онтон дьэ бу глазур диэбит бурдук ыстара. Эргитэ сылдьаммыта. Бу турникет диэн баар. Ол үрдүгэр ууран бараммыт глазурданан турар хэпти. Бу уобзуктанан иһэн бу боруһуок буолла. Ну таарыйдын да хотуллаар. Хэпти. Ону олох бу оһохпор угарбар олох аны олох таарыйбакка эрэ хэрэнэйин хэрэнэн иситтеттен ылабын. Холобур тас өттө бу буоллаҕына сүбүтүн бу глазурбар буоллаҕына оксидтар диэн бааллар, элбэтэр пигменнэр. Олору эбэбин хөп. Араас дьүһүн барыта оҥоруохха сөп. Көрөн эрэ бу, бу тураллар дии. Бу холобура бу Синий диэн но бу буоллаҕына бу кыһыллыҥы, бу от күөҕэ дьүһүннээх. Балар ити глазурга эптэххинэ эпте бу дьүһүннэрин таххаллар. Мин обычно бу барыта үксэ коричневый дьүһүннээххин оҥорон таһаарабын. Бу оһохтор историческай оһохтор буолаллар. Куоракка туттуллубат буолбут, быраҕыллыбыт оһохтору хомуйан ылан Степан Прокопьевич манна аҕалан, туһаҕа таһааран, бу бастакы оҥоһуктара бу оһохтортон оҥоһуллан тахсыбыттара. Көрүгү курдук оһохтор үрдээх кыра истээхтэр, ол иһин оҥоһуктар эмиэ кыра кэмэйдээхтэр этэ. Бу эмиэ самодельный станок. Эп. Бу боллаҕына дьэ манна курдук баты тип бүөлэнэн турар дити. Инне төгүрүк куруктаах. Инне болон гипсени инне кутан бараммын обаас эрдэҕинэ бу бу күлүскэлэр диэн бааллар ити хас араас көрүҥнээхтэр быһыылара. Оны арааһынайдаан бу тутаммын маны эриттэрэбин бу. Ону манын баттаатым да тахпанын баттыыбын ити. Ити эргийдэ үллээтэ дии. Кудускаларынан форматын оҥорон таһарабын ол. Ол ити оҕор тураллар да ити. Итинник хас да туохтан Хас оҥоһук аайы модель оҥоһуллар. Ол модельтан аны бу формалар оҥоһуллан тахаллар. Көрүҥ чороон оҥоробут, сахалыы кытыйалары араас көрүҥнэрин оҥоробут, атын даҕаны ол бэһэгэччэ. Уопсайынан көрүҥ элбэх. Бу бэр дьикти иһит моделин тутан турабыт. Бу иһит эмтээх оту көөнньөрөн баран иһэргэ аналлаах буолар. Онтон оҥоһуллан тахсыбытын кытта тэҥнээн көрдөххө, хатарыллан, буһан, оҥоһуллан тахсыбытын кэнниттэн иһит моделиттэн 10-15 бырыһыан кыччыыры көстөр. Мен бу билигин харысхал оҥорооччу. Харысхал бэлиэлээх туохтар. Оберег, оберег медальон диэбит курдук. Бастаан бу туох ылабыт Пластилин курдук Пластилин курдук бу туох иһиктээх гелинаабыт маннык буолар. Пластилин курдук. Онно дьэ Урут олох билиэҕэ сылдьан пластилин. Анну курдук аха. Онно бу, например, туох оҥорбутугар, харысхал оҥорбутугар маннык бу эрдэттэн түһэриллибит уруһуйга баттаан оҥоробут. Бу ким оҥорор маны? Маны аҕам үксүн хайар. Бэйэтэ оҥорор диye. Бэйэтэ оҥорор. Бастаан харандаан уруһуйдуур, инэн циркуллаан хайаананы дьэ ол кэтте маннык кыһыйар очоо маннык дириҥ туох хаалар. Бу туох да? Бу эми гипсэ. Гипсэ диye. Эми гипсэ. Маннык чараас. Онтон хайдах Бу манна бу оҥорор туохан уруһуйун дьүөр наһаа оннук халыҥ оһох гына бастаан төгүрүк оҥоро туон үрдүгэр уураҕын онно баттыыгын маннык түһэрэн тэнник тэнэтиэххэ наада бу төгүрүк буолан кыратык бииртинэн төбөлө туох ыйанар туохтаах буохтаах ушкалаах ол иһин бииртинэн маннык улахан оҕустук тааран биэрэн маннык Манна бу хайаабын кэнэ быһан хайыы. Уонна итинник фигуратын гынан. Она маннык быһан ылабыта. Мен бес харах киилимте. Халыҥа төһө булар? Халыҥа биир сантиметртан кыра оҕустук. Онно маннык да? Ытыскаан хаача тэҥ оҕус буолуо. Маннык туораттан көрөҕүн бу тэҥ. Бу туох дии? Мөлтөх. Аа инник хэп ровно көннөрөн эрэ биэхин. Эпполы дедин ди. Наннык эп болар. Уна таах хоннорон ылаа. Хоп. Жүйді баттабатақпын бұғылақты. Аа бу шүйдүн баттадахана батыхына күскә чоо. Бу холору тохти. Хиле күс. Харах тоқ көстүдэх күскә баттах. Мөлтөх мастер эбит. Та үксүтүнэн закааһынан оҥоробут уонна туох хайы нэгин ыһыахтарга барар онно выставкаларга кыттан хайаан онно атылааччыбыт. Хайда барыстаах да? Туга бардаҕына барыстаах табаарбыт. Ол табаар барыытыттан тутулуктаах. Атаак оҥорорго наһаа затарата тоһу. Күҥҥэ төһө элбэх оҥоһугу оҥорон таһаарабытый? Араас ол туоҕуттан төһө улаханыттан уонна төһө элбэх уруһуй оҥоһуллар тутулуктаах. Антак күҥҥэ уончакан иһин оҥоробут. Ол формабытынан оҥоробут, онтон ол формабытын уруһуйдуубут, хайыыбыт, сорох тотуга эбии уруһуй сыһарабыт. Ол кэнниттэн куурар, ол кэнниттэн хайыныан наада, шкуркаланыан наада, ол кэнниттэн ол шкуркаланын кэннэ глазурданар, буһар-хатар, онно дьэ үлэтэ элбэх. Биир иһит неделяны быһа оҥоһуллар диэбит. Бэйэм эмиэ ону маны ааҕаны хайаары токуйдана сылдьабын оҥорорго. Аныгы оҕус туһунан мин аҕам туһунан олох барыан баҕарар, аҕалыы национальнай диэн, онтон мин эмиэ туора современнай бу билиҥҥи эдэр дьоннон кыйын туора интэриэһинэй тугура токуйдуу ханаалаах дьыл. Государствоттан көмө дуу эбэтэр же улуустан игин тоҕо көмө оҥоһуллар дуу урбаанньыт киһи быһыытынан? Оҥоһуллан аха. Мин бу, например, туох ИП курдук турбуппунан аразы бастакы начинающий предприниматель курдукка туох биэрбиттэрэ, грант биэрбиттэрэ аҕыһын тыынчалаах. Онно өссө билин сотору эти Министерство предпринимательства эмиэ грант хайанна онно эмиэ кыттаара дьыл. Амма улууһугар күн бүгүн 790 предприниматель бэйэ дьыалатынан дьарыктанар. 62 дьоҕус тэрилтэ үлэлиир. Предпринимателлэр сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатыгар, атыы-эргиэн эйгэтигэр, өҥө оҥорууга уонна бэйэ оҥорон таһаарыытыгар ылсан, уопсайа 709 үлэ миэстэтин таһааран, олохтоох дьону үлэлэтэллэр. Сүрүннээн биһиги биэс хайысханан предпринимателлэргэ көмө оҥоробут. Ол курдук бастатан туран бэйэ дьыаланы арынааччыларга, предпринимателлэргэ сүбэ-ама быһыытынан консультация биэрэбит. Аны таһынан информационнай өҥө диэн баар. Ол аата биһиги предпринимателлэрбитин предпринимателлэрбит тустарынан сырдатабыт. Араас материаллары, статьялары «Предприниматель Якутии» диэн журнал баар. Ол онно таһааттарабыт портал малого и среднего предпринимательства диэн баар. Ол онно эмиэ араас материалларбытын таһараммыт предпринимателлэрбитин сырдатабыт. Үһүс сүрүн хайысханан үлэбит хайысхатынан буолар образовательнай өҥө. Ол аата бизнес-школа буоллун, чааһынай тэрилтэлэр буоллуннар, олорго араас семинардары, төгүрүк остуоллары, инник үөрэхтэрин үрдэтиигэ араас курстары ыытарга үлэлэһэбит. Ол курдук, оннуттан биир сүрүн хайысханан биһиэхэ буолар финансовай өҥө диэн. Ол аата предпринимателлэрбитигэр биһиги манна миэстэтигэр республиканскай программа чэрчитинэн ыытыллар араас субсидиялар граннарга кытталларыгар докуменнары манна тутабыт миэстэтигэр. Урукку кэмнэргэ холобура предпринимателлэрбит куоракка тиийэннэр туттарар эбит буоллахтарына, оннуттан араас ыарахаттар баар буолааччылар, холобура туох эрэ итэҕэс буоллаҕына кэлэн төттөрү кэлэннэр докуменнарын ыланнар төттөрү бараллар этэ. Онтон билигин миэстэтигэр булан үрдээх үчүгэй диэн. Урбаанньыктары өйүүр киин сүрүн үлэбит сүрүн хайысхатынан буолар консультационнай, информационнай көмө буолар. Консультациялары урбаанньыктарга уонна бэйэ дьыалатын саҕалыыр баҕалаахтарга биһиги горячай линия уонна миэстэтигэр бэриллэр. Горячай линиябыт нөмірі аҕыс аҕыс сүүс сүүс биэһин аҕыс аҕыс уон. Бу нөмерге эрийэн кэлэн консультациялаһыахтарын сөп. Субсидия Роскод сорох чааһын сабыытыгар конкурс нөҥүө бэриллэр. 2018 сылга үс тэрээһин буолара сабаҕаланар. Лизинг первоначальный взноһун төлөбүрэ, социальный предпринимательство өйөөһүн тэрээһинэ уонна биир кэлим көмө оҥорон таһаараччыларга. Уопсай ирдэбилинэн конкурска кыттан баҕарааччыларга буолар урбаанньыттар ый бастыы күнүгэр, ый бастыы күнүгэр бюджетка иэстэрэ суох буолан наада. Лизинг конкурсугар кыттан баҕарааччылар оҥорон таһарааччылар, ол эбэтэр араас өҥөнү оҥорооччулар буолуохтарын сөп. Лизинг сүрүн ороскуоттарынан буолуохтарын сөп холобур араас оборудованиелар, установкалар, станоктар, техника. Техника киирбэт көрүҥнэринэн буолар легковой массыына уонна көтөр суднолар. Хомуйар докумуоннарбыт сүрдээх судургулар. Ол эбэтэр предприниматель, урбаанньыт бэйэтэ кэлин биһиэхэ заявление түһэрэр, анкета толорор, паспорт, налоговая декларацията, презентация ол аата бэйэтин үлэтин хамнаһан суруйан хаартыскалардаах материала буолар. Уонна оттон үлэһиттэрдээх буоллаҕына эмиэ үлэһиттэригэр үлэһиттэрин үлэһиттэрдээҕин туоһулуур докумуон. Кэлэр 2018 сылга биир кэлим көмө оҥорон таһааччыларга көрүллэрэ сабаҕаланар. Сүрүн ороскуоттарынан буолуохтарын сөп кинилэр үлэлиир сирдэрин куортама, уу, хаар, газ, ититии ороскуота, үлэһиттэрин үлэлэппит ороскуоттара, үөрэппит ороскуоттара уонна хоту улуустарга араас оборудование, бэлэм оҥорон таһаарарга сөптөөх материалы тириэрдии ороскуоттара киирэллэр. Социальнай предпринимательствоны өйүүр көмө тэрээһинэ кыттыахтарын сөп урбаанньыт бэйэтэ инбэлиит буоллаҕына уонна кырдьаҕастары, инбэлииттэри көрөр-истэр киинэ урбаанньыттар кыттыахтарын сөп. Хайдан Стефан бар үлэттэн дии ханы жыл. Билин бэйэбит кыйыр. Билин пока бэйэбит кыйыр жыл. Эрик, кэлэн барбыккытыгар махтанан туран, биһи бэйэбит бу кыра коллектив буолтуна, эһиэхэ уонна кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн, бу болонно бэйэбит болуурдар бэйэбит туойбутунан, бэйэбит илиибитинэн оҥорбут туойбутун оҥорбут иһиппитин чорооммутун саха чороонун онно булуус эмбилиэмэлээх Амма билимдии. Баһардааннаах билимнээх туттарарбын. Десипан Павлович махтал кыттыр улахан. Олус үчүгэй бэлэх, дьоһун бэлэх буолла. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу курдук бүгүҥҥэ сатабыл биэриибитигэр биһиэхэ Амма улууһун Болугур нэһилиэгэр олорор Степан Прокопьевич уонна кини уола Илья Устиновтар дьиэ кэргэн сатабылларын туоба туһанан бу курдук туой буорунан иһити-хомуоһу араас сувениры оҥороллорун көрдөрдүбүт. Онон дьэ ханна даҕаны үлэ бар, дьарык бар, ону киһи сатыан уонна сатабылын таба туһаныан эрэ наада. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.